Collen menos, que velocidad e o carallo. ¡Vamos! ¡Hostia! Vale. ¡Siguiente! ¿A dónde vas, tonto? Va. Bueno. Demostrando. ¡Vamos! Dice como se chama, o do vasco. Que máis? Esa non é maneira de frenar. No, si caer aprende rápido. Para, ahora déxate ir. Vamos. O problema é agora.